kafer óle Arkanor zominottún Mog bagi óle sairi duwa, báiye báiye hoijja di di kemfor zominot lac foredde, drenor mazé lac, leftinor mazé lac, bibinno zagar mazé lac ól. Iín beggún bidiyur maiddome sosiyal midiyat bacedde. Iín dekí dekí tarár kolobor mazé ekkán musolmanor dhor asé de, dhor yíano bair ói zaibói. Ítara hoibó de, ítara de gom gorí zulum háiye de manúic, ítara to abbar fíri aiyóre añáráre hámaka toiyari loi, añárar loiyóre mukabela goríbolla aibó falla. Dhor ekkán accíl de, yían hótom ói zaibói kiyá? Ítara de aibó de duror hotá, tará maramari di fúrai zargói, eçe añára keén goittám? Yá samne aiyér de 25 Agost, añára ehón yíanoré banai félaiyí de, dhoraibólla niyot no. Yían añárálla ekkán kettalir din boni giyói. Hoto zone hoto dhoilla dhizainor gonzi saibábo né, hoto dhoilla kualot bañdíbolla saibábo né, e dóronor jinis hodin añára íinoré kettali banai félaiyí. Zendilla niki bol kélar thaimor mazé eto dhoilla gonzi ól sabai, fua óle hañdito gura gura fua óle. Keén hoi? Añáre Mesir gonzi loi de baba, en hoibó. No hoó? Yá ki hoó? Añáre 25 Ogostor gonzi loi de, uitará Abdus Salim Metará loiyé de endilla. Hoór né? Yían íte kettali buli buzér. Yían ekkán id, idor moto maner. Yían asolor mazé kettali no. Añárar Arkanor zominor azadi, cánti, añárar amolor uore nirbor. Uggwá ayator mazé Allah formaiye, "من عمل صالحا من ذكر وأنثى فلنحيينه حياة طيبة." Ze bonda óle amole sóle goríbo, ze bondaye bála amol goríbo, e bonda íbare Allah hoódde añí bála ekkán zindigi, cúndor azadiyotor zindigi dan goijjóm. Bála azadiyotor zindigi, aramor zindigi dite amole sóler uore nirbor. Amole sóle asé, bas, manúic íbaye azadi faibo. Te onoráre hoitó sailam de añár mouzu hísabe éçe zaigói, cómoi loi barái no faijjum. Añára beggún dec sára gór sára Rohingya mozlum ól, dec sári aigiyói goi de. Yián ziyán añárar aaf aigiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikar bútore góille né no góle? Dhoóñr gorí hoó ze. One keéngorí hoi faro góille de yián? Góille de yián aññí keéngorí hoi fari? Allahu Akbar. Onoráre hádis Kuran dile lamba ói zaibo, hásiyot uggwá ceér di hoi. ہے ترک وطن سنت محبوب الہی، ہے ترک وطن سنت محبوب الہی، دے تو بھی نبوت کی صداقت پہ گواہی۔ Dec sáron nan nobi ólor sunnot, sahabaye keram ólor torika. Añára zodi dec sáijji de yián nobir sunnot, sahabaye keram ólor torika zodi falon goijjí de óile, oboicói añára yó tarár moto muhajer. Tóile tarár torika sunnot añára falon goijjí no ze, toi tarár uddecco ki? Modina zaiyóre duan gorón. Tarár uddecco accíl de Modina zai maramari don. Tarár uddecco accíl de Modina zai ek faárot uggúa uggúa biya gorón. Tarár uddecco accíl de Modina zaiyóre beçiyain beggúnoré sourit gólai don. Tarár uddecco accíl de decót zaiyóre cónnor duan, Modina zaiyóre cónnor duan adde cúdi thiañ lagon. Nehi he. Ítarar moksód ki? Híjorotor mul moksód ki? Híjorot gorónor moksód matro cúdu jan basan no. Híjorot gorónor moksód óibo de, híjorot gorá faa zaibo de, híjorot moksód ek nomboror mazé óibo de, ze decór mazé niki azadiyotor sáñte din falon gorí no faribó, e dec yíanottún híjorot gorí, azadiyotor sáñte dórmo falon gorí fare de, din falon gorí fare de, endilla ekkán decór mazé híjorot goillé, toi baade híjorot sóhi óibo, ar noóile no óibo. Añárar moksód matro azadir sáñte din falon goríbolla, Islam kayem goríbolla, imanoré basaibólla zodi moksód banai, toi añárar híjorot ki óibo? Dhoóñr gorí hoó ze, sóhi óibo. نہ اپنی جان کی خاطر، نہ اپنی مان کی خاطر، وطن کو چھوڑا میں نے صرف ایمان کی خاطر۔ Dec sáijji de, gór sáijji de, woton sáijji de, cúdu matro iman basaibólla. Jan basaibólla no, mal basaibólla no. Jan adde mal basaiya óitam buli basaibólla zodi híjorot goittám, jan mal in beggún hañdot loi aizagói faittám. Motorsáikel loni hotót rastat félai di aigiyói de, yían hañdot gorí loi no aitá né? Zodi hín basaibólla óito buli. Na, Iman basaibálla zodi moksód bana, toi baade koum ibáye híjrottán sóhi óibo. Sahábaye keram ókkole ze moksóde, nobiye ze moksóde híjrot goijjé, moksód yián fa zadde óile ítara óibo de sóhi muhájer. Yá añáráre saite saite iman basoiyar dhíkka lage náki besoiyar dhíkka lage? Dhoóñr gorí hoó ze yián. Iman biyari. Añára iman besoiyar dhíkka lage. Iman basa de íbaye azan dile duanot boói tái nofaré. Iman basaitó aiccé de íbaye kotól gorí nofaré. Iman basaitó aiccé de íbaye galagali gorí nofaré. Iman basaitó aiccé de íbaye edún duniyair obóido ham asé de ín gorí nofaré. Iman basaitó aiyé de manúic íba mosóidot táke de, cetthá óiyoré jumá uddá noforí fori táke de íba iman basoiya noó, íba iman besoiya. Endilla iman besibólla zodi eçé aiccé de óile, guñça koum cúdu mattro endilla hodin manúic ókkololla bóli óre gulam boni zaiboi, ítarar azadiyotor cópno uddá nodekíbo. Tóile mein moksód táibo de nobi alaihissalamor ar de sahábaye keram ókkolor cúdu mattro uddecco accíl de, tará híjrot gorí azadir sáte din falon goríbolla. Nizor decór mazé Mokkar zominot bála gorí Islam falon gorí nofaredde tolla, mosóidor mazé nomás fori nofaredde tolla, Islamor dawotoré folai nofaredde tolla, sur gorí gorí nomás dua fora foredde tolla, sahábaye keram ókkol, nobi alaihissalam, beggún híjrotor moksód óiye de azadir sáte Allaré razi goríbolla din falon gorón. Tóile añárar hálote din falon goittó aiccí fán lagedde náki bedin ói zaibólla aiccí de? Mor bazi ókkol, mató na ki gorí? Añára din falon goittó aiccí fán lager náki boddin ói zaitó aiccí fán lager? Boddin ói zaitó aiccí fán lager. Ógiyoi de endilla hálot. Ar uçédde ziín añárar obosta asé, nisottún uçédde hín, Allahu Akbar, sámne zai ki ói zagói hoói nofarí. Ei mattro aibár cót, aññí óile uzur loi fúañti aibár cót mazé, Allahu Akbar, óito fúnibo, awas íba eçé zait fare, bicí dure no, hála hañsá loi. Sóon duwá di, ettottor sóna haror sáinnaiyó diyé yá morotfua, uçédde fuainir fata hoiccá, ze bahádur. Ei eéngorí ekzonor ekzone zodi nasanasi gorédde sóon sári di, yían gunguar. Añára duwá manúic dekí baade uddá bondó goittó nosár. Toóu ekkí gorí bondó goijjé, ekzonottú ekká gorí dhor laiggé félla acá gorí, hoóito íte dhoraiyé dé moloi dekí noó, añár sul tul dekí dhoraiyé dé óit fare, íte dhaijjé dé hoinno kissú Allah. Óito endilla óit fare, hotún dhoraiyé dé, biris faraiyé mottor abbá cúru. Allahu Akbar. Endilla hodin fasad, fetna, koumor bútore ze muhájer buli hoór, muhájeror kemfor bútore keén ganor awaz, muhájer zara asé, iman basaitó aiccé dé ítarar góre góre keén zena, ítarar keén bepordai, tóile buzá zadde, ítara iman basaitó aiccé dé noó, ítara aró imanoré dóngco goittó aiccé dé, uçédde inoré uddá hótom goríbolla aiccé dé, hóde uzur inoré keéngorí rukítam. Ín rukíbolla eéne waaz goillé endilla moloi baçi hábaleyo noóibo. Ín rukíbolla amar bil maruf nahi anil munkar ke liye pawar ki zarurat hai. Baijja sára honódin ham noóibo. Baijja di ítararé tuáñra zolai diyó de, sibi dóri dóri. Baijja de bóle. Baijja sára ham noóibo. Rastat, fótot, gáñçot, zedún rasta gáñçe asé, yián bazar, mein bazaror mazé azan di baade manúic mosóidot beci náki bazarot beci? Dhoóñr gorí hoó ze. E thaim íbar mazé zodi azan diyé bazarot, duanot boiçáka buli hoi baijja no táile, honódin Allaré siní, Allaré buzí, iman basaitó aiccé dé noní, aññí dec sára gór sára noní buli hoi, amburi nomás foittó golibó dé, héndilla muhájer añára no ói aijjó. Tóile pawaror zorurot asé né nái? Somazottún pawar zorurot asé. Fottek kemfot, fottek bollokot, fottek elakat eén uggúa somazor bútore pawaror uggúa dorkar, ze pawaror jomate Islamore kayem goré, nezamore kayem goré. Sahabaye keram ólor torika yó yián accíl. Nobi alaihissalatu wassalamor moksod dec hijrot gorí Modina zai, báiyali zindigi, ettefakir cikka, keéngorí talimi torbiyot dibo, imani torbiyot dibo, iín beggúnor nezam kayem goijjé de Nobi alaihissalame Modina zai. Kiyá? Imani nezam, talimi nezam, islami muacara ziín asé híin kayem gorí nofaredde Mokkar zominot, iínolla hijrot goijjé de Nobiye. Añára zodi eçé aibá baade islami nezam keéngorí solaiyum, iín zodi añára somaze bolloge nezam zodi gorí nodoiya, gorí doiya zodi notákde óile manúic boddin óibo né dindar óibo? Tóile Nobir moksod accíl de islami nezam kayem gorón. Éçe ódode báiye báiye báiyali banadi, ettefakir surot tuli, talimi nezam ziyót diya fore yót di, tabligi nezam ziyót diya fore yót di, guñça uggúa uggúa nezam toiyar goijjé dé. E nezam iínoré añára zodi bad di félaidde óile, nobiye ki goijjíl goi, añára ki gorír buzá zaibou. Añárattún ki gorír añára, hóde zar bát te hár, añáre kiyé faiyé híine. En hoódde óile one muhájer? Honódino no. Nobi alaihissalame añár bát aññí háiddiri, en hoi boi tákil de no. Sáhabaye keram ókkole añár bát aññí háiddiri hoi boi tákil de no. Ítara fuañre fuañre din falon gorá, talimi nezam adde ze duggún ham asé ín beggún fuañti fuañti solai loi zai, Islamor pawar keéngorí soma goríbo, hín beggúnor toiyari yó nobi alaihissalame loiyé. Tóile añára eçé bizi kiyót? Duanot, eet, ceet, aga gura, íinor mazé añára mocgúl ói giyí goi. Tóile nobi alaihissalamor ekkán torika accíl dé, torika yíanottú añára dure ói giyí goi. Nobir torika loi, sáhabaye keram ólor híjrotor moksód loi, añárar moksód loi ekka ekka asé náki boóut dure? Dhoóñr gorí hoó na ze ekka gorí. Boóut dure, beci dure ín. Beci dure. Tóile ítara matro 8 bosóror bútore borabor nizor decór mazé azadiyotor sáñte zai Islamoré kayem gorí faijjé né nofaré? Faijjé né? Añára añctho farai baade no farai zargói. Añárattu honó hobor nái. Buzá zadde añára tarar torika mozin no soli de tolla limit ziyán asé yían koros ói giyói. Añárar limit koros ói giyói né? Sámne aró 9 bosór táko na, aró koros óibo. Étella tó ekka ekka biccácor mazé endilla aizar goi de, étella tó luwá di gór bañdor. Biccác endilla aigiyói de aró 9 bosór no, aró 90 bosór koros óibo, malla adduwa. Acá uddá nái. Ikkar acá uddá nái ar, endilla óigiyói. Tóile nobi alaihissalatu wassalame báiyali zindigi keéngorí nezam kayem goijjé. Cúdu afosor mazé goijjé de no, koume koume goijjé de no. E Modinar zominot Yuhudi ól zedún accíl, kobilaye Hozroj, kobilaye Ous, kobilaye Bonu Mustalok, aró zeduggún kobila ól accíl, hín beggúnoré ettefakir nezam banai di, beggúnoré ettefakir rosid dórai di, pawaroré toiyar goijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallame báiyali zindigi banai diyé, bái, ekhwate maashara, Rosul sallallahu alaihi wasallame kayem goijjé. Añára ya báiyali zindigi bana tó duror hotá. Eçé no faille neçot óile hoijja bazai. Ehón hoijja eçé no baza tó. Hoçé baza de? Internetot, social mediar mazé hoijja. Báiye báiye, ekzone ekzone. Iti itará gail der, iti itará gail der, uti itará gail der. Ek kiníc ekkán faiyé né no fai, yián loi cúru. Ar ittíttirin, ittíttirin gura gura fuain hodine, ittíttirin, ittíttirin gura fuaina. Ene dham gorí mobail uggúa muúntu loi, iti edit ó gorí zane. Mobail sibide sibide mobail kúr ói giyói de. Aga gura leçer feçer gorí, uitaré gail dibo né, ítare gail dibo né, ite soya ki gorér buli hoibo né, ítare giyé fai ine. Ó, tottú ettefakor cíkka diya foredde óile ettefakor sombonde kessú hotá hoó, aró bazai ká do. Añárar somazor mazé maramari, somazor mazé nai ettefaki de hone hoór, social mediat foijjonto maramari soler. Añáre koum íba honodin cánti faibo? Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame nezam kayem goijjé de ettefakir, Modinar mazé zai, ettefakir nezam yián Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor borottú kayem goijjé de no. Allah pake báiyali zindigi banai diyé de yiánor mazé pawar asé de tolla. Suratul Hujurat, 10 nombor ayat. Allah hoódde, "Innamal mu'minuna ikhwa, fa aslihu baina akhawaikum." Allah hoódde, mumen mumen afosor mazé bái bái, tuáñra afosor mazé bái bái, hono zodi fetna fosad zodi munakasha ódde óile, tuáñrar afosor mazé milai doinna uggúa táa foribó, milai dogói. Milai diba, báiye báiye basíle. Eén no ya, ei, ite haré ki hoiyé dé? Añár gucthí siné né? Ei, tobodde taráre fún gorí dhak, Kutufalongottún D5ot asé de ítararé, D4ot asé de ítararé. Eén hoiyé dé no. Afosor mazé milai do. Zodi endilla mili baade ettefakir sáte tái farodde óile, toi baade Allah hoódde, "La'allakum tuflihun." Toi baade na tuáñra kamiyab óiba. Kamiyab óibar mein mul báiyali zindigi ówa foribó, ettefak ówa foribó. Fúañti fúañti añára ettefak así buli hoi laçí cúça loi fúañti táile noóibo. Ettefakor fúañti arekkán has asé. Suratul Anfal, 46 nombor ayat. Allah hoódde, "Wa atiullaha wa rasulahu, atiullaha wa rasulahu, wa la tanazau." Allar etaat gorógoi, Rosulor etaat gorógoi, Allaré manogói, Rosuloré manogói. En mani, Allaré manogói mani Allah hukum goijjé de manogói. Allah nomás foitto hoiyé forógoi, zakat dito hoiyé dogói, zedúkkun Allah hukum goijjé gorógoi, mana goijjé de ínottún basogói. Tóile Allar etaat gorógoi. Baade hoódde, Rosuloré manogói, Rosulor etaat gorógoi. Yárbaade ín goríyoré, ولا تنازعوا. Afosor mazé hoziya fosad, fetna fosad tuáñra nogoijjó. Zodi goró, فتفشلوا. Afosor mazé hoijja dódde óile, héñtte tuáñra selfa dur ói zaibagói. Afosor mazé hoijja dile ki ói zagói bóle? Dhoóñr gorí hoó sai ze. Afosor mazé hoijja dile ki ói zagói de? Selfa dur ói zagói. Selfa dura mani onorá nize nize buzdil ói zaibagói. Hóde añára buzdil óile ki óibo? Añára kaferor mukabalat zaile sokto ói zaiyum boi. Nehi he. Éñtte aró ki óiba? وتذهب ريحكم. Ei kafer óle Arkanor zominottún Mog bagi óle sair duwa, báiye báiye hoijja di di kemfor zominot lac foredde, drenor mazé lac, leftinor mazé lac, bibinno zagar mazé lac ól, ín beggún bidiyur maiddome sosiyal midiyat bacedde. Ín dekí dekí tarar kolobor mazé ekkán musolmanor dhor asé de, dhor yíano bair ói zaiboi. Ítara hoibó de, ítara de gom gorí zulum háiye de manúic, ítara to abbar fíri aiyóre añáráre hámaka toiyari loi, añárar loiyóre mukabala goríbolla aibó falla. Dhor ekkán accíl de, yían hótom ói zaiboi kiyá? Ítara de aibó de duror hotá, tará maramari di fúrai zargói, eçe añára keén goittám? Tarár dilor mazé dhor asé de yían otometik neeli zaiboi, ki goillé? Etún haró hoiyé de, báiye báiye añára ki dile? Maramari dile. Oboicco neeli zaiboi. E dhor yían no neele fán, báiye báiye ettefak tákde óile, fúañti fúañti yíano hoi félai. Ettefakor foriso ki? Añára surot keéngorí deháiyum taráre añára ettefak de yíanor. Ettefak de yíanor foriso añára di faijjum. Tittira hafibó kafer ól, dhore, dhore. Zodi musolmanor ettefakiyot zahér ó. Cúdumatro uggúa uggúa hafla, uggúa uggúa somabec. Giyar mazé uggúa óilwa Kutuf Alomor mazé. Sair báiyoré uggúa zoma gorí uggúa no, no matoga no zoóre. Naraye tokbiror awaz fúni hakku tará tittira haippé, niyusor mazé hoddin soillé. Yá samne aiyér de 25 Agost, 25 Agostor thaimor mazé zodi naraye tokbiror awaz fúne, dhai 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 golda golda beggúnor ettefakir ek sáñte zodi awaz zodi sosiyal midiyar maiddome tará fúne de óile dhoraibó né náki no dhoraibó? Dhoóñr gorí hoó. Dhoraibó. Kintu añára ehón yíanoré banai félaiyí de dhoraibólla niyot no. Yían añárálla ekkán kettalir din boni giyói. Hoto zone hoto dhoilla dhizainor gonzi saibábo né, hoto dhoilla kualot bañdíbolla saibábo né, e dóronor jinis hodin añára íinoré kettali banai félaiyí. Zendilla niki bol kélar thaimor mazé eto dhoilla gonzi ól sabai, fua óle hañdito gura gura fua óle. Keén hoi? Añáre Mesir gonzi loi de baba, en hoibó. No hoó? Yá ki hoó? Añáre 25 Agostor gonzi loi de, uitará Abdus Salim tará loiyé de endilla. Hoór né? Yían íte kettali buli buzér. Yían ekkán id, idor moto maner. Yían asolor mazé kettali no. Yían honó asolor mazé endilla zoma ói baade, endilla suk manon nan coriyotor dara sabet nái. Toi zodi no táile añárattú gorá ká forer, gorá forer de nisottún uçér de, itarattún kessú no zane. 9 bosór ói giyói de, 9 bosóijja fuain ói giyói de, ziín fuain asé, éntu keñlor loi dudór fuain accíl. Ítara zulúm ki soillé zane né honó? No mato kó? Ítararé yad gorá dibolla añáráttu mana foredde, honó córiyotor dara mana foredde no. Córiyotor mazé de asóle tuailé no faiba, éndilla suk mana. Otoso onottún edin mana foitto de kettali gorí no, gonzi sabai sabai nasi nasi no. Edin faille mosóidor mazé beggúne mili mili dua gorón accíl de, hédin monot gorí gorí onottú hañdón accíl de. Kintu hañdó to duror hotá, ezzonor age ekzon faldai faldai zoto boro sillai fare. Ín sillaibar moksód no. Ek zagar mazé zoma ói baade ek sáñte nizor koumor ekkán azadiyotor, nizor ekkán hókkor dawa sosiyal midiyar maiddome foóñson, eddur. Moksód yían. Honó hédin añáráttu manon mani kettali gorón no. Tóile aññí yían buzáito saidde, ettefakir foriso. Zedin 25 Agost óibo, hédin uddá endila endila gumra báiyain ól asé, bahadur ól, zará niki duanor mazé tabis garaiyé fán gorí boóita. Edún manúic benar dóri zadde uddá íte no lore. Bicí manúic deikkí endila, áramot no lore, óde mobailor mazé TikTok taner. Hoói no fare de áramot. Íte ki ettefak no sine? Ki aññí ki yíano nosiné, íte ki yíanor dói nize nozané. Allahu Akbar. Saite saite ítare musolmanor fuar dhikká uddá nola, Rohingya fuar uddá bodoli giyói íte. Ítar kalcar uddá céñs ói giyói. Endilla obosta tar uore soler. Héen uddá óile endilla fuain nisottú zodi aró aiyér de íno zodi endilla uçé, en hoilé añárar Rohingyar nam uddá en uggúa cómoi aiyér, ekkuare musi zaibou de en uggúa cómoi aiyér né? Dhoóñr gorí nohoibá ze? وضع میں تم ہو نصاریٰ تو تمدن میں ہو نود، وضع میں تم ہو نصاریٰ تو تمدن میں ہو نود، ہم مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود۔ Añárar solafira eén ói giyói, Yuhudi Kiristan kafer ókkole añárare dekí dekí tara kettali gorér. Tara hoódde iín ki musolman, sówa sul haça hondilla, sóna nasedde hondilla, sóna añárar gan bazana loi keéngorí kettali gorér, gairot kella nái uggúa kaferor. Gan bazana hodin loi añára eéngorí kettala gorídde óile tara bol faibó né náki bol nofaibó? Bol faibó. Tara añárare aró tecaraibó. Uggúa Hindur fuar mobail thani aní só, uggúa kerat fone. Uggúa cúdu torana fone só. Kintu ekkán añárar musolmanor fuaindottún ekkán gairot nái de, ítarar kafer ólor edún gan bazna nas gan loiyóre añára iín loi kettali gorí. Iín goillé yián bahaduri buli tháre. Ar somazor mazé ki tháre? Hóde Alla dile ítarar mazé bou uggúa anedde hát din em bazaiyé de yián tarif buli tháijje de, asóle tarif. Somazor mazé 5% maincé zodi hoileyó, 95% maincé ítara maincóre grina gorédde yián ítara hoi no fare. Ar eén hodin selfadura koum, ze 500 bahadur, 10 bahadur mili eén honó bahadur nái de, somazor mazé endilla goríyore, guñça zomin uddá hafe fán gorí tal bazana gorédde gór yián hári loi, hálot félai diyum de iín añár hári, eén hoiyóre endilla imanwala bahaduró nái. Beggún selfadur ói giyói de. Asé? Asé né somazot endilla? Tákon nan dorkar né? Oboicói dorkar. Kintu añárar bútore iín nái ká? Tóile añára keén muhajir óilam? Otoso Rosul sallallahu alaihi wasallame buraittú rukibálla, Islami nizam kayem goríbálla, cúdu matro hijrot gorónor mul moksod uddá yián. Eçé aibade añára zeéñtte nobi alaihissalamor hijrot yiánore añára falon goijjí, hijrot gorónor moksod ziyán asé, iín beggún añárattún talac gorí lowa foribó. Fariyum né incállah loi? Aññí ela eçé aiyí, báiyali zindigi bana diyé de héntun añára maramarir zindigi kayem gorí félaiyi. Eén uddá óile nobi alaihissalamor torika adde nobi alaihissalamor moksod honnán, añára moksod ki banaiyí? Añárare loi íbare loi bout dure yián buzáito saidde. Hóde huzur, maramari dile keén de? Híte añáre gail diyé de? Híte añáre eén hoijjé de? Ek báiye duñrai loi zai mari diyé, hóde Alla dile raitta añárar báittún no cóhid ói giyé. Feda óiye, cóhid háre hóde? Eçé kempor mazé duñrai loi zai dam gorí félai félaile mottor cóhid niki? Hone hoiyé de cóhid? Onore buzai. Kiyal goijjón. Kotol hoódde jinis yián, eéne furai zargói de, kotol hoódde cóbdo íbar mazé tinnúa horof, kof, ta, lam, kotol. E dui jinis monot raiban. Yiánor sombonde aññí kessú onoráre hotá hoói. Kotol hoódde jinis yiánor sombonde Kuranor ayate ayate, bibinno ayate ayate, kotol hoódde yián zani fúni goille keén óibo, eéne búle zodi goille keén óibo, iín beggúnor ahkam, masail kitabot asé. Iín honó kelas noó, ei hísafe aññí iín hoibálla moksod nobanair. Iín hoilé onorá noó buzíba. Kiyá iín de uçé modorasar mazé fuaindóre hádisor doros dibar somot forá de honna. Iín onoráre hoilé ki buzíba niya? Kintu honó uggúa ayat, yián monot rakíban. Sura Nesa, 93 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoódde, "ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها." Ze honó kiyé zodi icca gorí zani fúni honó uggúa mumen báiyoré zodi kotol gorí, e manúic íballa ziyán azab asé, sasti asé, yián óilde jahannam, nauzubillah. Jahannam yiánor mazé eddin zai baade aái zaibo niki? Cirik gunar uggúa kafer ói gilé, uggúa murtod ói gilé, íbar ze hókumman boyan goijjé Kuranot, e hókum yián italla yó lagaiyé, zani fúni uggúa mumenoré kotol goijjé de italla. خالدا فيها. Jahannamolla eddin dudinolla zaibo de no, kafer onnan hámicalla zaibo goi. Cirostáilla jahannamot zaibo ite. Yián en hoói céc no goré, ayat aró asé. وغضب الله عليه, Allar gozob tar uore, ولعنه, Allar laanot tar uore, وأعد له عذابا أليما. Allah pake talla dordonak azab ól toiyar gorí raikké. Ayat to eddur buijjó to. Yián de kotol hoódde. Kotol hoódde yián de bout boro, yián de uggúa gura fua, yián háraf hoibó. E ki? Uggúa kaferor musolman, musolman to duror hotá. Uggúa kaferor uggúa maiyafuare kotol goronnán haram. Uggúa kaferor gurafuare kotol goronnán haram. لا تقتلوا شيخا فانيا ولا طفلا. Hadisot asé de, Abu Dawud Corifor rewayot. Hoggúa lagatar asé. Maiyafuain hoddinore kotol gora no zaibo, gurafuaindore kotol gora no zaibo, burare kotol gora no zaibo. Albatta endilla óile zaibo ya. Beci buddí ola bura. Mani hadira telan di diyore cúdu buddí de de musolmanore, musolmanor birudde. Endilla kotol óile íba uggúa hotá asé. Íbare kotol goille íba uggúa hotá asé. Kintu direct Cekhe Fani zibaye ene hadira telan di táke de, hono mukabala yó gori no zane, hono siyasot no zane. Endilla uggúa sida ói boi táke de, ziba bura kafer asé, Mog bagi buli hoi, cíñor uddo haçi felaiyum buli hoi, honodin sombob no, haram, guná óibo. Ze zagar mazé Mog bagir maiyafuain, ze zagar mazé kaferor bura, ze zagar mazé kaferor gura maronnán haram, e zagar mazé musolmane musolmane, Rohingya mozlume mozlume, fote fote, rasta rasta, sadaron odin hotálla buli rudda zodi kotol gorodde óile hín jaiz óibo? No matiba? Jaiz óibo? Uggúa kaferor maiyafua maron zodi haram ó, gurafua maron zodi haram ó, musolman maron kene haram no óibo? Yián buzí sone, dur hoidde onore. Hóde inde kotol. Kotol no cúdu, Allar hañsé kotol hóde yián hoddúr bura, e sombonde añí onorare hoggúa hadis boyan gorí, bála gorí kiyal goijjó na ar ki. Number 1, hoddúr bura de yián e sombonde Tirmidhi Corifor rewayot, 1395 nombor hadis. 1395. Tirmidhi Corifor rewayot. عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لزوال الدنيا أهون على الله. Allah pak Robbul Alaminor hañsé guñça duniya yián báñzonnán Allar hañsé beci hom, beci hom. Duniya guñça yián báñzonnán Allar hañsé asan. لزوال الدنيا، لزوال الدنيا أهون على الله من قتل رجل مسلم. Uggúa musolmanore kotol goron, yián Allar hañsé eddur bura, eddur bura, guñça duniya yián zodi báñzaile uddo Allattún eddur bura no lage. Guñça duniya báñzaile yián Allattú bura no la. Kintu uggúa musolman mumenore kotol goronnán yiáttun aró beci bura lage. Cóñço né beci? Ar ki boro gorí hoón asé? Onora zodi cóñço gorí matile buzíyum de, añáráttu beci gorom lager, huzur eri di felon, añí hoiyé buli buzíyum, añí fura di felaiyum. Ar endilla de uddecco. Ar zodi hoó, onorttu zodi fura dito mone hoile góñri tóñri dahá no foribo, onora hoó zone góñrir uzu saile óibo. Eddur ói zaibi, añí eddure buzí. Khair, toi ei kotol hódde yiánor sombonde aró uggúa hadis sunai. Tirmizi Corifor rewayot, 1398, uba 95, iba 98, lagaiya lagatar hadis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, Rosule formadde, Rosul sallallahu alaihi wasallame e hadis ibar maze cúra asman ola adde zomin olar hotá hoór. Asman adde zomin ola beggún zodi uggúa zodi, uggúa kotolor maze zodi beggún corik táke, hé, beggún zodi, لو أن أهل الدنيا، لو أن أهل الدنيا وأهل السماء, zodi asman ola adde zomin ola, duniya ola guñça zodi, من على قتل رجل مؤمن, uggúa zodi mumen kotol goriya, ibar bade, ibar maze zodi اشتركوا على قتل مؤمن, uggúa mumenore kotol goronor maze zodi ciyar táke óile, ki táke óile? Ciyar. Asman ola, zomin ola, beggún zodi uggúa mumenore kotol gorar maze zodi duniyar asman de zominot zedún asé, beggún zodi ciyar táke, لأكبهم الله في النار. Allaye oboicói duniyar maze zedún manúic asé, asmanot zedún asé, tamam duniyar manúic beggún uggúa mumenore kotol goijjé de, yíanolla jahannamot diya foille hámaka jahannamot dibo. Hóde beggúnore dibo de, ó beggúnore dibo de. Zodi asman ola, zomin ola beggún ciyar tákile uggúa kotolot beggúnore dite Allaye forowai no goribo. Ín de onor kotol hoiyó de. Kotol. Eddur hoiya onorar uggúa cobdo hoilam de, kof, ta, lam, howa cobdo? Kotol. Kotol mani, kotol hoódde cobdo íbar maze zodi tinnúa bana, tinor maani, abar ekká baraile mottor aró maani bec ói zaibo. Kotala ibáre zodi uktul hoó, uktul, uktul mani, Arobir mazé uktul mani mar tu, mar tu mani mar tui. E mar, en hoi hókum goijjé diya. Uktul mani ki hoiyé dé? E mar, e mar tui, ítare mar, en hoó diya lamba cóbdo ya, eddúr no hoó. Hoddúr hoiyé dé? Mar en hoiyé dé, cúdu mar. Eddúr uggúa cóbdo, mar hoó dé eçé alif adde ra uddá no hoó, ma, eddúr hoiyé dé. Eddúr hoó ya. Heddúr óile foijjonto Allah pak Robbul Alomine manúic ibáre kiyamotor din keéngorí tulibo, sóo ya uggúa hádis. Ibne Maja Corifor rewayot. 2120 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, zodi hoddúr hoiyé dé, من أعان على قتل مؤمن، على قتل مسلم، ولو بشطر كلمة. Kiyal goijjó, zehóno kiyé zodi uggúa musolman maronor mazé, zodi uggúa musolmanoré kotol goronot, matro zodi uggúa kalima loiyóre zodi, uggúa kalima loiyóre zodi modot goijjé dé óile, kalima loi modot gora mani, hello, ma, ma, en hoiyé dé mar, céce ra uddá no nela. Cúdu ma en hoi cóbdo uggúa loi, uggúa kalima loi zodi, uktul kalima ibá loi zodi eddúr modot goijjé dé óile, hétte Allar nobi formadde, لقي الله يوم القيامة، لقي الله عز وجل مكتوب بين عينيه آيس من رحمة الله. Kiyamotor din Allar loi dahá goríbo dé manúic ibáye, kualor mazé dui sógor mazottún kualor mazé ekkán leká táibo, e manúiccúa Allar rahamotottún dure gorá giyé hoi, endilla ekkán kualor mazé leká loiyóre uçíbo. Maijjé dé né modot goijjé dé? Dhoóñr gorí hoó ze. Ar ki gorí boro gorí hoó na ze? Modot goijjé dé. Modot hoddúr? Mar, ma en hoiyé dé, mar hoddúr guñça no hoó. Eddúr hoiyé dé yíanottú dá zodi kiyamotor din ibáttún, Allar rohomotottún ibá dure, en hoó zodi kualot leká loi uçé dé óile, hétte maredde manúic ibá cóñço óibo dé no nize? الله أكبر كبيرا. Ar uggúa hádis sunai. Muslim Corifor rewayot. 2116 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أشار إلى أخيه بحديدة. Kiyal goijjó. Ibá kolom. Ibá kolom no, mone goró yián ekkán luwa. Suri yó no, ostro yó no, oinno kessú no. Ibá aññí átot loi dé onorá dekódde kolom, ibá mone goró no né yián ekkán luwa, luwa. Yián ekkán ki ze? Yián beci lamba né baiththá? Ekkán luwa cúdu matro, ekkán luwa. Yián loiyóre cúdu matro icára gorór ma hottór guná lage sóo ziya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أشار إلى أخيه بحديدة. Ze honó kiyé zodi uggúa musolman báiyor uzu ekkán zodi luwa loiyóre icára gorédde óile, en hoiyé dé dóro. Mani mari félaiyum, tari félaiyum no hoó, ki hoiyé dé luwa loi? Icára goijjé dé cúdu uggúa musolman báiyor ikká ekkán luwa loi. Matro icára goijjé dé icára. E heddúror mazé Nobi alaihissalame formadde, فإن الملائكة تلعنه حتى يدعه. Otón foijjonto Allar fírista ókkole ibálla laánot gorát táibo, zetón foijjonto átottún luwa yíanoré eri no de. Luwa yían zetún sári no de átottún, étun foijjonto Allar fírista ókkole ibáre ki goríbo? Dhoóñr gorí hoó ze. Ibá mari félai maijjé náki maribálla hoiyé yó kessú no hoó, cúdu luwa gán átole ki goijjé dé? Icára goijjé dé. Allahu Akbar. Icára goijjé dé eddúr uddá. Yían dónor icárar hotá hoódde. Eddúr hoó ya cúdu eddúr. Añára afosor mazé ekzonoré ekzone doóñ di, ekzonoré ekzone suri di, suri dibar somot mazé dañrottú dóriyóre dár siyán asé yían muúntu ani di, eddúr no diya, yían uddá mana de. Yían uddá kene mana? Tirmidhi Corifor rewayot. 2163 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتعاطى السيف مسلولا. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, tuáñrar bútore ekzonoré ekzone ekkán suri diba de, tolowar diba de yían, dár asé de yíanoré muúntu di no diyó, mana. Tóile doóñ dór, tolowar dór, yíanoré foijjonto dár uore mikká di, muinna muúm mikká di no diyó. Dáror entú tuñí dóri dhañth íte dórouk. Endilla gorí do. Islam hondilla cúndor dehón na ze? Kiyá? Tuñí zodi dárgan muúntu dódde óile, Dari yián zodi dahá za de óile, hétte íte mone goríbo de, íte añáre maribó de falla. Hámaka héyalor maze endilla aibó né no aibó? Dhoóñr gorí hoó. Ar noóile zurani aibó. Arekkí dhoóñr gorí hoó foribó. Aibó né endilla dilot? Héndilla dilot no aiyé fán. Córiyotor maze Islam keén cúndoijja sóiya, ekkán súri adde dóñ dibar cómot maze foijjonto darganoré muúntu no di, dhañthoré muúntu di diya foribó hoó, Islamoré cúndoijja banaiyé. Toi yala dar muúntu diyóre dóñ foijjonto zodi mana ó, kotol jayes óibo? No hoiba? Arekkí dhoóñr gorí hoó. Musolmanor awaz boro ówa foribó. Onorar awaz ín ekka ekka endú maikottú zar. Abdussalam tará luçi deikké de tará fúno kena. Eçé manúic ól asé de ín. Onora eçé de musolman ól hodin asé, añára na eçé luçi deikké de yían ítara buzó kena. Mati faribá né incálla? Thík asé, ehón céc gorí diyum, onorar obosta ót faiyí, zurani aiyér onorattú. Yárfore, ín de dur, onora uggúa dorozar cére boóiyoré, góliyoré uggúa engorí, hóde aijja uggúa itará dhor lagai, en nohó? Nohó? Dorozar cére góli, ite ailé aijja uggúa itará dhor lagaiyum. En hoi uggúa erada goré. Gorí baade dorozattún aibár cót aái, dorozar muúntu aite aite neeli baade, wang hoi uggúa ki gorá? Dhor no laga onora ín? E íbar hotá hádisor maze ki asé só fúni só. Allahu Akbar. Abu Dawud Córifor rewayot. 5004 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل لمسلم أن يروع مسلما. Abu Dawud Córifot asé. Tirmizi Córifot asé. E hádisor maze Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, uggúa musolman ar uggúa musolmanoré dóñk diyóre dhor lagon mana jayes nai, haram, halal nai mani haram. Jayes nai, haram, kobira guná óibo, boro guná óibo. Zodi uggúa musolmanoré zodi dorozar cére táki otóba mobailor maiddome uggúa cúdu dhor lagadde óile, hóde taré uggúa dóñk di na, dóñk dedde, maredde no, dóñk don nanudde haram ódde óile kotol ka? No mato kou? Kotol. Hóde huzur endilla maramari dile dui dhaáiyor maramari, íinoré Kurane somadan diyé de asé né? Ó asé, Kurane somadan no de de endilla asé niki abar? Suratul Hujurat, 9 nombor ayat. Ayat ibár maze báiye báiye dui dhaáiye zodi maramari sole, ítararé somadan diyé de asé. Somadan hondilla? Kurane diyé de somadan. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا. Allah formadde, duwa zodi mumin ólor dhái afosor maze zodi ezzon loi ezzon maramari goré, ek dhái ar ek dháiyor loi maramari goré, muminor dháiyor bútottún, héen ódde óile, فأصلحوا بينهما. Arek dhái uggúa en táa foribó, ze dháiye mumin dhái dhái baijjé de uwá, taráre esla goríbolla, taráre mila dibolla ar uggúa dhái táa foribó. Tóile ar uggúa dháiye, tesara uggúa dháiye, edini dháiyoré mila dibó. Yián óilde Islamor torika, hóde no maner. فإن بغت إحداهما على الأخرى. Itará hóde na, honodin maf gorá no zaibó, tarár luta gucthí uddúa hosu haçe fán haçiyum, mani no lo. Esla goittó saádde itarar hotá zodi mani no lo, فقاتلوا التي تبغي. Allah formadde, zibáye mani no lor, ehón tóile tuáñra e dhái híbar loi tuáñra lago, taráre duñrai duñrai baijjó. Kotol ya taráre goró, mani no loddúa. Tóile Islame somadan di, ayator inde torjuma na, inor hodin tofsir asé. Tofsirot zaiyóre ki ki aibó de lamba bohós táa zaibo hísabe, eddur buzá didde, mumin báiye báiye, dháiye dháiye zodi kotola kotoli sole, arek dháiyottú hámaka taráre ki diya foribó? Mila diya foribó. Ér bútore milto no saá de zibá dhái asé, ela guñça Islami zodi rastro, Islami zodi hókumot, hókumotottún ítarar loi baza foribó. Hon tarar loi? Zará dhoóñr gorí hoó. التي تبغي tará. التي تبغي tará hoilé ín forí no hoindé buzí diri, onora ki buzíba niya? Zará no maner, tarár loi, tarár loi cúru goittó hoiyé de. Toi huzur, buzílam. Ehón eçé ze somazor maze bái uggúare mari félaiyé, Allah dile te cóhid ói giyé de, añár fuaware cóhid gorí félaiyé de, hoçé? Hóde añár muúntu drenor maze dórforai dórforai giyé de. Keén goijjé de? Hóde aste gorí gola di giyé de. Cóhid óiye de bóle. Cóhid óiye no, no, uggúa hádis fúno. Buhári Córifor rewayat. 6875 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, Rosule formadde, zibá añí hoçé foijjí, kútbar maze zibá telawot goijjí hádis, e hádis ibá. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, إذا التقى المسلمان بسيفيهما. Musolmanor bútottún duwá musolmane afosot zodi tolwar loi, ekzon loi ekzon zodi mukabela gore, musolmane afosor mazé ekzon arekzon loi zodi ki gore? Dhoóñr gorí hoó. Sukkáre diba zagó fán, zagó fán. Dhoóñr gorí hoó ze. Ki gorédde óile? Mukabela gorédde óile musolmane musolman loi afosor mazé zodi ekzon loi ekzon tolwar loi zodi mukabela gorédde óile, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "فالقاتل والمقتول في النار." Kotol goróiya katel, ze niki háça háiye moktul, zibá mori giyé goi ibá loi, zibá maroiya híba loi, dini zon jahannamot zaibo. Toi cóhid óiyo de. Toi dini zon jahannamot zaibo huzur, ela añára ze no buzí, sáhaba keram endilla no buzé. Fúañti fúañti fusár gorér, "قلت يا رسول الله." Ya Rosulallah, one to hoói dila dini zon jahannamot zaibo, uite háçaiye hon jahannamot zon. هذا القاتل فما بال المقتول؟ Ya Rosulallah, katel hoódde íbaye háçi baade jahannamot zadde yián buzilam, mori giyé de íbaye abbar jahannamot zadde yián to no buzir. Onora zen no buzo, sáhabaye keram no buzé, Rosulottú fusár goijjé ar. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "قال إنه كان حريصا على قتل صاحبه." Hoi no faro de tuáñra, zibá niki kotol háiye, zibá mori giyé goi, hítattúno lalos yián accíl, zut gorí faito bóli, teyó ítare marito. Ítare maribólla lalos tattú yó accíl, zute tute no fade íte mara háiye de. Hé, enodde óile íte hoçé zaiboi? Aró cóñço gorí hoó. Jahannamot zaiboi. Dini zon jahannomi. Tóile ehón duñrai loi zai dam gorí félai mari diyé de íba cóhid óibo hoibá na ar? Hé? Kiyá ítattú yó de ítare maribólla ki asé? Hámaka lalos asé. Etolla somazor mazé báiye báiye maramari, báiye báiye kotala kotoli, iín zodi goródde óile, ei cóhid ói zaiyum boi deri beça, hoçé hoódde cóhid óibo bóli. Tuñíyo zaiba goi cúndor gorí. Hé, enodde óile báiye báiye maramari, Rosul sallallahu alaihi wasallame hijrot gorónor baade Modinar mazé báiye báiye maramari cíkaiyé de né náki ettefak cíkaiyé de? Ettefak cíkaiyé de. Mumenor ettefak, nezam kaim goijjé de Rosule. Eçe zaiyóre maramari dibolla sistem kaim goijjé de no. Tóile Rosulor moksod, sáhabaye keramolor moksod ziyán asé, yián añára moksod iínottú bout dure. Eki Rosule song gorí hoiyé de. Eçé niusor mazé dekíle mottor, ó bazi re, hóde kemethir mazé folana bóle ettóra, moloi sáb bóle ettór bóle feço laiya, mori giyé diya. En, ken añára no dekír né hámaka? Aijja no dekír, háilla no dekír, folana zagat, dosana zagat, bibinno zagat, ezzon ezzon uçér, dekíle mottor mone mone hoó de, besara beci gom manúic mari félaiyé. Hoó de beci besara gom manúic mari félaiyé. Íte kiyólla maijjé íte hoi no fare. Hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame song gorí hoódde, song gorí, Muslim Corifor rewayot, 2908 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليأتين على الناس زمان. Rosul sallallahu alaihi wasallame kosom manore ene nahar, lame takid, ba nune takid sokila di hoódde, hámaka hámaka aibó. ليأتين على الناس, manúic ólor hañsé hámaka hámaka aibó. زمان, en ekkán zomana manúic ólor hañsé aibó, hámaka hámaka aibó, deri nai. Ki zomana yián? لا يدري القاتل في أي شيء قتل. Katel zibáye maijjé, íbaye uddúa hoói no faribó. Kiyólla ítare mari félaiyé de yián kotol goróinna ye no zanibó. Hé, en uggúa zomana aiyér, aiyér hoódde íba aiccé né? Cóñço gorí ká hoó? Aigiyói. Zibá maroiya asé, íbaye hoói no fare, kiyólla maijjé de. Abar hoódde Rosule yar fore, ولا يدري المقتول على أي شيء قتل. Zibá mara háiye íbaye hoói no faribó de, ítare kiyólla mara giyé de yián. Tóile maroiya yó hoói no faribó kiyólla maijjé, moriya yó hoói no faribó kiyólla moijjé. En ekkán zomana Rosul sallallahu alaihi wasallame kosom hái hoódde, hámaka hámaka aibó, aibó hoódde yián aigiyói né? Aigiyói. Aigiyói de óile, héen óile jahiliyotor zug zomana. Añárar uore aigiyói de óile, añárattún sóhi zodi muhajer óidde óile, añárattú ín beggún dur gorí dafa gorí baade, somazor mazé ekkán ettefaki sistem, Islamor nezam kayem goríbolla, ettefakir nezam kayem goríbolla, talimir nezam Rosule zeéngorí kayem goijjé, eéngorí kayem goríbolla, tobligi nezam, manúic ólor hañsé Islamor dawot foóñsaibar nezam, Rosul sallallahu alaihi wasallamor moksod accíl de ín beggún añárattún Islamor mazé, somazor mazé prosar gorá foribó. Ar noóile añára muhájer noó. Ar noóile añára sóhi muhájer noó. Noóidde óile añárálla honódin azadi nái, dec nái nái, eçé uddúa nái cánti, hoçé zaibói, entú uddúa hoçé hoçé loi zaibói. Allahu Akbar. Mor bái ain, ín beggúnottú basitó mone hoódde óile ekmatro wahed rasta añárattún ettefakire dóra foribó. Rosul sallallahu alaihi wasallame Modina zaiyóre hoekkán ham goijjíl de, ér bútottún iman basa, azadir sáte amoloré, Islamor amoloré, dinor hasóre gorón. Yián moksód accíl. Ar ekkán moksód accíl de, báiye báiye báiyali keéngorí banaiyóre ekkán pawar toiyar goríbo, báiyali zindigi keéngorí banaibó, nezam keéngorí banaibó, iínoré kayem goijjé Rosul sallallahu alaihi wasallame Modinar mazé. Kotol ittadi oinno oinno guná ziín asé, iínottú keéngorí basibó, iínor ekkán fektori Rosul sallallahu alaihi wasallame Modinar mazé kayem goijjé. Híin añárattú eçé yó gorá foribó. Farim de incállah. Zodi híin gorí fari, somazot, bollokot, foittek kempot añára zodi endilla gorí gorí fari de óile, toi baade añárar azadiyotor muk dahá asé, ar noóile sombob noó. Kiyá? Rosul sallallahu alaihi wasallame ze torika loi dec faiyé, e torika añárattú luwa no foribó né? Accá, gelo. Ar ekkán Rosulor torika ki accíl? Rosul sallallahu alaihi wasallamor nezamor bútore cúdumatro foóila cúrut Modina zai mosóid tamir goijjé, Mosjide Nobowi. Rosul sallallahu alaihi wasallame foóila cúrut zaiyóre mosóid baindé de. Ya talimor nezam Rosule salu goijjé, tobligor dawotor nezam Rosule salu goijjé. Ya modorosa ekkán baindé, modorosa ekkán asé hoilé, "Ó bazi, fet faler diri. Toré kiyé bái uçá modorosa goráiye? Zas na, decót zai zuddó gor goicí na. Zuddó gor goicí na, toré kiyé báiye modorosa goráiye? Modorosa loi fori táibi né? E imam sáb, nomás forai forai táibi né? E toblig sáb, gaththí loi loi táibi né?" En hoó. En hoilé óibo né, kintu Rosul sallallahu alaihi wasallame gaththír fuáñre fuáñre, talimor fuáñre fuáñre, i'dad lil jihad, zeéngorí decór mazé zaibar toiyari luwa foré, yíano loiyé, talimi nezamo salu raikké, tobligi nezamo salu raikké, akhuwat báiye báiye keéngorí zindigi Islamor uore tákibo, iíno cíkka diyé. Iín sára edduror mazé amburi kessú jahelor moto amburi zailé óibo né ki? En óile Islami nezamor bútore talimi nezamo asé, tobligi nezamo asé. Iín beggúnoré salu rakáiye foribó. Iín sára honódin añára sóhi muhájer boni, añárar híjorottán moksódtán foót ói zaibói. Añárar nezam ziín asé, iínoré endilla gorí salu raká foribó. Tóile edad, cúdu híin loi boi táikke de noó, Rosul sallallahu alaihi wasallame edad loiyé. Edad mani buzó? Toiyari, toiyari. Decót keéngorí zaibó, iínor toiyari Rosul sallallahu alaihi wasallame keéngorí loiyé, onoráre ekká gorí simpolli dahái. Toiyari yían loibolla Allah pake dhak der Kuranot. Toiyari loibolla Allah dhak der de. Sura Anfal, 60 nombor ayat. Allah hoódde, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم." Allah formadde, "Mumin, tuáñrattún kaferor mukabalalla toiyari loonnan foroz. Lowa foribó, cúdu mosóid loi, modorosa loi, cúdu hefzohána loi, imamoti loi, duan loi, cónnor duan loi, fuzzi ain loi, iín sibi dóri táile noóibo." Rosul sallallahu alaihi wasallame ebadot ó goijjé, toblig ó goijjé, talimor nezam ó solaiyé, foraforir nezam ó solaiyé, óra hottú zai borabor toiyari ó loiyé. Tóile tuáñttú iín ó raká foribó, eçá hottú zai kiyó gorá foribó? Toiyari ó lowa foribó. Toiyari yían loonnan kintu Allah pake Kuranor mazé musolmanore kaferor mukabalalla foroz gorí diyé. Loile ki faida óibo iín ó hoiyé. Ki hoiyé? "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Tuáñrattún zeddúr cókti zurai faro, héddúr zurogói. Zurai baade tuáñra ziyán zuraiyó, taráttun aró beci zuraibar dorkar nái. Zeddúr zurai faro, eddúr zuraiyó de yían loi tarár zodi mukabala goródde óile, éçe fúañti har modot táibo? Har modot táibo? Zeddúr faro héddúr. Eén noó de ítarattún aró bec laibó, aññí de hom fálla, ítarattún aró hom fálla, eén noó. Ítarattún aró hom óggoi, zeddúr faijjó eddúr lowa foribó. Héçe bútottu diyán jinisor hotá hoiyé. ومن رباط الخيل وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Kuwwattún ekkán moksód, ومن رباط الخيل ottún arekkán moksód. Kuwwattún moksód óiye de cóktittú mani, cókti mani, kuwwa mani training, kuwwa mani takot, kuwwa mani takotor bútore cókti, training in golaiya asé. Hondilla training? Ettottor bahádur, Arkanor jowan ól, dhoóñr dhoóñr uggúa uggúa sailé fotór mazé dhoóñr dhoóñr reb bahíni adde, armi bahínir dhíkka lage fotót dekíle aram. Ettór dhuwáñla gaye fiçe. Haze baze, íba uggúa dhoóñr gubindar dhíkka lage foté foté rasta rasta duñre de, ettór fua. Ettór bahádur, ettór bahádurite hottó nomásó nái, kessú nái, edduror mazé hóde Arkanot bóle, añára decór bóle, en hoilé selfa durar boro óigiyoi, boro óigiyoi ká? imani jozba, talimi nezam, ettefakir cikka, Islamor rosire no dóre de tolla. Zodi íte talimi nezam yián zodi faito, somazor zodi tabligi nezam yián faito bóli, oboicói ítattún imanor bahaduri yián kolobot toiyar óito. Tóile Islame endilla bahadur ólore training loibolla, cókti hásil goríbolla, Allah pake Kuranor mazé dhak diyóre foroz gorí diyé, "Ei musolman, kaferor mukabalalla tuáñttún hámaka toiyari lowa foribó, garanti toiyari lowa foribó, toiyarir bútore training lowa." Training íba kiyór training? Tiror, tolowaror, nahi he. Inor no. Ze thaimor ziyán háçe yían lowa foribó. Ehónor thaimor mazé tir háçibo? Tolowar háçibo? Dhoóñ háçibo? Fáça bañc háçibo? Ki háçibo de? Ziyán háçe eri. Ziyán háçibo, ostro costro za asé, hátiyar nezamor ziín asé, hín biyaggúnor training tuáñttún lowa foribó. Tói baade tuáñr training lowa, kuwot hásil gora sóhi óibo. Yían, yar baade ومن رباط الخيل, toiyari lowar mazé gúra falo goi, za thiañ foicá asé, ín beggún zoma goró goi. Aste aste, aste aste thiañ foicá zoma gorí, gúrar zagar mazé ham goríbo de ziín, gúrar bodolar mazé garí laibo de, garí hín, bibinno dóronor garí, biman, peling, ín beggún zurai faro fán. Ei musolman, zulum háiyo de musolman, thiañ zoma goró goi. Ehón zodi onoráre hoó, Arkanor zominolla, onorár bollokottún, saáite óile zoma goijjó de, 9 bosór foijjontor mazé, ho lak thiañ di faribá saái do saái. Eén hoilé ek bollokottú ho thiañ nelibó hoó saái? No matibá? Ho thiañ nelibó? Toi otoso Rosúl sallallahu alaihi wasallame híjorot gorí zai baade Modinar mazé zai, cúdu nizor fet bóraiyé de, ayaci goijjé de, kettali goijjé de no. Cúdu nizolla hóros goijjé de no, cúdu nizolla goijjé de no, nizor decór mazé zeduggún zaiyóre toiyari lowa foribó, nizor decót zaiyóre zedún saman zura foribó, hín beggúnor toiyari loiyé de, hín beggúnolla thiañ yó zoma goijjé de, Rosúl alaihissalamor torikar bútottún. Tóile Islamolla zoma gorá jinis yián zodi añáráttu fa no zadde óile añárár kamiyabi asé? Aññí onoráre yián hoitó saidde, añár mouzu ki? Rosúl sallallahu alaihi wasallame ki goijjíl Modinat aiyóre? Añáráttu ki gorá foittó, añára ki gorír? Añára zodi muhájer ói, añára zodi iman basaibólla híjorot goijjí de óile, añáráttun nizor decólla ki toiyari lowa foribó de, iín dahái didde onoráre. ترهبون به عدو الله وعدوكم. Onorár hálote buzír, aññí céc gorí dir. ترهبون به عدو الله وعدوكم. Zodi tuáñra training lo, eçé hottú zodi thiañ zoma goró, kaferor mukabalalla takot zurodde training lor, eçé hottú thiañ foicá zoma goror, ettefak zodi tuáñra asó de óile, e iín beggún zodi tuáñrattú táke, Allah hoódde, ترهبون به عدو الله وعدوكم. Tuáñrar ducmon adde Allar ducmon, otometik, otometik dhorai zaibó. Ítara hoibó de, "Ó bazire, iín de fáromor kúro ói giyé buli tháijjilam, kempot zai." Saidde dekídde no, eçé hottú de kemp 15-or uzu, kemp 17-or uzu, ze faáror hañsa loi, guñça bol kélar filot 500 bóle bahádur ól training lodde. Eén zodi fúne, eénda zodi deké, tittire hafibó hoddin, aññí hoóidde na Allah hoiyé de? ترهبون به عدو الله وعدوكم. Tuáñrar ducmon adde Allar ducmon, otometik, otometik dhorai zaibói. Tuáñra zodi ziín toiyari Rosúle goijjíl, nezam ziín kayem goijjíl, híin zodi tuáñra loi faró de óile. Allahu Akbar. Abar tuáñra zodi abar iín goillé abar laf arekkán asé. وما تنفقوا من شيء, tuáñra za kessú Allar rastalla zoma goríba, hóros goríba, híin beggúnor sowab, يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. Iínor sowab tuáñre furafuri, furafuri diya zaibó. Honódin Allaye honókiyóre tuáñrare honódin zulum nogoríbo. Zulum nogoríbo mani diyó din abbar fírai nodin táibo. Allaye hoódde yían. Tóile híin zodi goró, toi ena tuñí sóhi muhájer de yían buzá zaibó. Sóhi muhájer zodi boni faridde óile, iín zodi toiyari loi faridde óile, tóile Rosúle ziyán goijjé yían faa zaibó, toi baade añárálla azadiyotor muk asé. Azadiyotor, cántir azadiyotor añárar ekkán sámne kolfona gorá zai. Añárar aiyédde nati futi, luti cuti ziín asé, uçér, iín beggúnoré zodi añáráttu azadiyotor muk deháito mone hoó, añáráttun hoiyé de híin beggúnor uore amol gorá foribó. Híinor uore redi ói zagói foribó. Accá, Ar theng beggún bair gorí do ni, e Rohingya bahádur bái, e jowan bái, onor hátar de theng inka bair gorí do, onore e hátor fot dóri gán hoi, onor uore, cúdumatro onor uore, Arkanor zominor zeduggún zulum soille de asé, hín beggúnor bodola, cánti, azadi beggún, e bahádur, e jowan tuáñr fiçor uore. Tuñí zodi endilla gorí beporwa gorí, zenar mazé, zuwa kélar mazé, bodkarir mazé, gan bazanar mazé, kettalir mazé, e hottó nomaz udda sára, kafer, yuhudi, kiristanor moto zodi solafira ó, héen óile guñça koum bái diba. E jowan, háttin thani do, thengin thani do, hátot fot dóri hoi, Allar waste, hom az hom ziín zodi loi no faillé yó, fañs okto nomaz san óile fori, imanor pawar gán zodi tuñí zurai faro, cúdu Islami kayem zodi, nezam man zodi kayem gorí faro, Rosulor zodi edún hásolot ziín Rosulor torika hoiyí, Modina aiyóre Rosulor moksod ziín accíl ín hoiyí, hín beggúnor bútottu cúdu ekkán kayem goró, yián óilde ebadottán kayem goró. Otometik ebadottán kayem goráiye tuáñre otometik thiríng luwa faibó. Ebadottán kayem goráiye dilor mazé imanor jozbaye decór muhabbot gola dibó. Otometik tuáñttu zulumor cetona aibó. Yián nuaiyér ká? Honódin e hottó nomás udda no foillé, honódin zodi mosóidor uzu firi udda no sailé, aste aste gumra óite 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 céce zai, zulumó foórai giyói, Arkanó foórai giyói, mosóid modorosaye foórai giyói, beggún foórai, akerkar ekkuare gumra ói giyói. Caitta ói fori táke, musolman né ki hoi udda no fare, uçó tor nam ki nom? Hóde Abdurrahman. Abdurrahman mane? Tobar nam? Hóde añí Abdullar fua Abdurrahman hoiddé ri, ó. Tóile to tui Allah dile musolmanor dhikká lager. Tó Abdullah hoódde, Abdullah nam ziyán hoiyé, Abdullah de Rosul sallallahu alaihi wasallamore sob saite hosto diyé de munafek Abdullah ibne Ubay ibne Solul. Ítar nam tó Abdullah. Namon mani musolman no. Nam ke waste musolman, honódin ham no óibo. Nam, nam loiyóre musolman óibo de no. Musolman hoilé hámaká íbattún mein ek nombor ot foriso táa foribó de namaz. Uzure namazor sombonde adde munafekor sombonde alhamdulillah zotesto boyan goijjé. Onora fúinnon, namaz hoódde yián en ekkán ebadot, ziyánor bútore onor decór hotá hoó, Arkanor hotá hoó, Kuran hadisor hotá hoó, zeduggún imani jozbaiyot asé, kotol bondo gora hoó, zena bondo gora hoó, suri, dhaháñti ittadi za bondo gora asé, ín beggún bondo ói zaibo de, ekmatro tuñí zodi namaz kayem goró. Namazor bútore somosto burai rukibar pawar har bútore asé? Hóde huzur, namaz foitto hoódde ri, añí to sura fatiha hoddé no aiyí, aram aiyá. Ó, sura fatiha hoddé no aiyí, namaz fori no zane de. Musolmanor fuaye namaz fori no zane de, hétolla namaz foitto no aiyé de, en hoódde. E bái, onor dari sada gorí felaiyó, juwani ri, tuñí hoiccó óiyo diri, corom ladde ri, siyara bukor loi mosóidot aite. Onottú corom ladde ri, imam sábor hañsé ai kerat fuinte, kerat foitte corom ladde ri. Onolla ekkán en modorosar bebosta goijjé, añárar murubbi akaber óle, ze modorosar mazé zaile honódin onore no teceraibo, en no hoibo, sówa gura táide cíki no fare de, etodin baade ai tobbot yada foredde, eçe hafilim mosóid maredde sówa, en hoi honódin no teceraibo. Héen ekkán modorosar nam ki lik? Cóñço gorí hoódde za foribó buli? Toblig. Bout kiyé toblig hoi no zane de no hon hobo, náki zani fúni hoóde hon hobo, tokolif en hoi fele. Asóle tokolif. Sairjon mili bát hoón, bura uggúattu leccúa yó zorer. En ten goríyore mili zuli hoón mani ettefak gorí cíkka dedde hoçé? Tobligor mazé. Ettefak gorí cíkka de onore nomás óto diyé. Imamor agottú sójida gorí fare né? Cíkka dedde musolmanore, musolman bahádur fuare, musolman ólore, morot fua ólore hás gorí, ettefak gorí cíkka dibálla, jomator sáte nomás forai. President óileyo, zoto boro MP óibo goi, íba zodi musolman ó, sójida diya foredde óile imamor fúañti di faribó de, imamor fisé di faribó de, imamor etteba gora foribó de, imamor age zai no faribó. Uggúa somazot, bollokot, guñça decólla, hámaka somazot uggúa hámaka tóile poricalona goríya somaz guñçaiye mane de endilla murubbi hámaka laibo. Yián buzadde imamoti. Íbar hotá loi beggún sole. Héen óile ettefakor cíkka. En tuddá di. Allahu Akbar. Islame hoto cúndor gorí doma gorí diyé só. Onorár ikká juma mosóid ere fottí bolloke bolloke asé de no ni? Ín Islamor sistem no. Fottí bolloke bolloke, yiántu yiáñto jumar mosóid, yiántu yiáñto jumar mosóid, jumar mosóidor nezam endilla no. Islame kintu ettefakor cíkkagan keén cúndor gorí diyé só ya. Somazor mazé, bollokor mazé ekkán ekkán ponjagana táibo. Ki gana? Ponjahana no hoiyó, ponjagana. Fañs okto foré de, juma nai. Endilla decót accíl né? No matiba? Eçé endilla ponjagana asé? Nai. Eçé beggún juma mosóid. Tinnúa iddi óileyo mimbor banaiyóre tíyaiyóre hútba fora cúru. Keén hoó? Beggún juma mosóid ói giyé de. Nahi hé. Endilla no Islamor torika. Ponjogana hoódde yián zaga ba zaga asé. Guñça dóro mone goró, guñça kemp mili, guñça kemp mili, guñça kemp mili no, tin sair bollok mili, yáni 600-700 gór, hín beggún mili jumar mosóit táibo de ekkán, ek bollokor mazé ekkán ekkán ponjogana, fañs bollok mili baade zodi ekkán juma mosóit, yián óilde Islamor sistem. Kiyá? Ek bollokor manúic beggún fañs okto, ye fañs okto nomásor mazé dahá gorón nan, hámaka faribó, dahá gorí faribó. Kiyá? Ek bollokor de étalla, hañsé de étalla. Fañs okto zodi baiye baiye dahá ó, fuañti nomás foredde óile muhábbot zomibó, ek imamor fisé sójida goredde óile ettefakor cíkka faibó. Ela cúkkurbare eddin, ek háfta baade eddin fañs bollokor manúic ek zagat zoma óite cómbob né ocómbob? Ocómbob. Fañs bollokor manúic ekkán zagar mazé, ekku ódot fañs bollok eri, fañs bollok miliyóre ekkán juma mosóit mazé zoma óite hoctho óibo né náki asán óibo? Foittó din no, foittó din óile to hoctho óibo. Kiyá, e bollokor manúic uggúa eddúr dur aibó né? Cúkkurbar óile 7 din baade eddin aní faribó eçé? Faribó. Yíanolla hoódde juma mosóit hoódde yían. Sair fañs bollok mili zodi ekkán juma mosóit ó, beggúne afosor mazé ezzon loi ezzon, dhákor bollok ólim beggún háftar mazé ebbar zodi dahá ó, baiye baiye dahá óile mottor muhábbot zomibó. Ek imamor fisottún beggúne háftar mazé ebbar zodi nomás foredde óile otometik baiye balla muhábbot aibó. Yá soó ze, onorár bollokor mazé mahfil óiye dé, ó bollokor manúic aiccé né soó eçé, soó gaçái. Uoror bollokor manúic aiccé né soó. Eçáhor bollokor manúic aiccé né soó. Ailé yó ín bicí Allar fool ói giyé dé, muhábbote, waás olla fool ói zagói dé, endilla gin aibó dé ailé yó. Bout manúic eén asé dé, zettór buzurgó óibou goi, eén asé dé, tui ín añárar bollokot óile no zaiyum. Ei, e bollokot kiyólla añáttu engori za forer. Yían aigiyé kiyá? Háftar mazé ebbar dahá no dua. Etolla Islame cíkka der dé dhákor bollokot. Afosor mazé cíkka ó fán, afosor mazé muhábbot zomai fán, dhákor manúic beggúnolla. Ek háftar mazé ebbar. Ela guñça kemp mili ekkán idgá. Ekkán ki gá? 7 din baade, 1 mac baade, 1 mac baade uddá, 1 mac baade ebbar, ebbar uddá guñça kempor manúic ek zagar mazé zoma ónnan cómbob no. 1 bosóror mazé kintu ebbar zoma ónnan cómbob no? Cómbob, ek kempor manúic. Tóile 1 bosóror mazé Id adde kurban, beggún zoma ói, ek imamor fisé Id foribólla guñça kemp mili ekkán idgá. Cíkka der dé kiyór? Ettefakor. Ó, añára beggún ek imamor fisé sójida di manúic, eén óile añára beggún ekmot. Hotá yíanoré buzáibolla. Aññí ekka ekka giyí goi, ói, nomásor bútore beggún cíkka beggún asé, eén hoitó saiyí dé. Nomás foddé yían, e juwan, e murubbi, e fordanocin maa boinain, añára zodi nomás sánoré kayem gorídde óile, zedún hotá hoiyím beggún otometik mana zaibó, otometik eçé bútore golaiya asé. Nomás baade onno onottú zedún amol táibo tóggo duniyair, jonnotot zaiyum, yót memboror hoiddé garanti, memboror muúntu hoiddé, yián jamiya yó bóle morkos, yiánor mazé memborot boiyóre hoiddé, nomás nái, duniyair ebadot beggún asé onottún, iín honó bekar. Dolil, Sahihul Jame, 2571 nombor hadis. E hadisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله." Nomás asé onottún, onor zedún amol asé, ín beggún hazot aibó. Nomás nái onottún, oinno onor zedún amol asé, ín ekkáno hazot no aibó, bekar ói zaibo. جا بجا قرآن میں اے مومنو تاکید ہے، سستی مت کرنا نمازوں میں اگر فہمید ہے۔ مومن و کافر میں گر کچھ ہے تو ہے یہ امتیاز، یعنی مومن ہے نمازی اور کافر بے نماز۔ Onor baf fut duniyair manúic beggún, fissáb beggún zodi onor baf ó, duniyair fissáb beggún zodi onor fua ó, eéñtte uddá one zodi benomazi ó, e duniyair fissáb beggúne cufaric gorí ó, onore jahannamottú basai no faribó. باپ بیٹے کا نہ بیٹا باپ کے کام آئے گا، حشر میں پہلے نمازوں کا ہی پیغام آئے گا۔ ساتھ کوئی بھی نہ دے گا تمہاری حشر میں، ہاں تمہیں دیں گے نمازی ہی سہارا حشر میں۔ E sombonde hoilé te lamba óibo. E hasiyote aññí onorár obosta buzí, bicí gorom ó, mosjidor bútore onorá cúdu Allar muhábbot loi boi táikko de yián dehá zar. Beggúnottú gám zorer. Eto boro ekkán mosjidot fen ottú salu asé, endilla gorom. Toóu zodi onorá guñça 3 gónta korib korib boói táikkon, 3 gónta. Tóile 3 gónta boói táikkon de íin oinno hazolla ené boói táito hoilé boói táita né ze? Nomatiba? Alla fúnok, dhoóñr gorí hoó. Hoóde huzur, asté gorí hoilé Allaye nofúne néki? Fúne. Fúnile yó one dhoóñr gorí hoilé Alla kúci noóibo? Iín añára etúmman hallá boói táikkilam de? Allalla boói táikkilam de. Ar gorom zibá hoór, gorom ibáye manúic ókkolore ekkán ehsas goradde, duniyair gorom sói nofarór ó banda tui, góror bútottú neeli bisoin loi bisi bisi 1ta baze fán baáre boói táikkos, jahannamor óin keéngorí sóobi ekká gorí no bafos né? Yían cíkka diyé de. Ar cítkal óile ká eéngorí cít, cít ó dode jahannamor ekkán foriso. Jahannamor mazé cúdu óin di azab goríbo de noó, thánda diyó azab goríbo, hotá yíanor cíkkalla. Duniyair mazé Alla pake gorom adde thánda borabor miyai miyai diyé. Thánda zodi one gaar mazé eén cítkale uggúa kombol sára gúm zai nofarór, buzíba de jahannamor mazé thánda dibo de íin hondilla óibo. E tóile goromor mazé añára boói táikki de yíanottú añárar ekkán cíkka ehsas yíanot de, Alla pake añáráre e gorom yían bordac goijjé de yíanottún Alla pake añára beggúnore jahannamottú azad gorí douk, amin hoó. Cúru óite e foijjonto onoráre zedún hotá hoiyí, kotolor sombonde hotá hoiyí, báiyali zindigir hotá hoiyí, Modinattún Rosul, Makkattú Rosul sallallahu alaihi wasallam Modinar mazé aái zedún nezam kayem goijjé, híin zodi añára gorí, tói baade añára sohí muhájir boniyum, tói baade añára Rosul sallallahu alaihi wasallame sáhabaye kerame zeén dec faiyé, añára yó dode Arkanor zominot zai faijjum. Yar baade arekkán 25 Ogostor sombonde hotá hoiyí, edin one zodi faro, Allar hañsé sogór faní zariba, nizor decór hotáre monot goríba, bolke íin monot goríba goríba, kettali moksód nobanaiyum. Añárar fuaindáre kettalir moksód thuthuли nobanaiyum. Faille ziín gonzi monzi e ce hoór, íin de kettalir surot óigiyoi. Íin nofan, cúdu matro añára Allar hañsé hañdara, Allar hañsé yadgari, añárar decór sombonde yadgari añárar fuaindáre keéngorí diyum, yíani monot goríyum de. Fariyum de incáalla. Allah taala beggúnore cúru óite e foijjonto za hotá hoiyém beggún mozin amol goríbolla toufik nosib formok.